Pantun, pantun, pantun. Oh ya, bepantun. Pantun dulu, hangat. Untung ingat bepantun. Baju kaos merah warnanya. Oke. Pasti aksi tambah harganya. Oke. Bujur halus aku anti narkoba. Banyak cewek yang tergila-gila. Pohon pinang, pohon ketapi, tinggi lagi si pohon langsat. Iya. Amun Anang babini tinggi, mancium pipi tacium pusat. Biar aja ulun endek, tapi aku urangnya asik. Apa? Pacarku sangat menarik, bungasnya Dewi Persik. Kalau Anda pergi ke kampus, di sana ada si burung suit. Anang ini orangnya halus, jelas burungnya kaya buluk orang. Ada. Kaya urang jua ai. Belajar tulak ke masjid, baibadah sujud dan wirid. Bujur halus lombok perawi, rasa padas sampai ke bumi. Lanji sekali ini. Pian jua melajari. Ilahi. Kalau bangidam. Kalau bangidam raja di alam. Assalamualaikum, ini awal bermula. Waalaikumsalam, saya beri jawabannya. Pagi ini kita saksikan bersama di depan ini RRI pentas seni budaya. Sebelum acara, Kai Api tadi memainkan aksinya, menari-nari sampai api masuk dalam salawarnya. Kulihat bakukus tabakar timbaku Jawa. Timbaku Jawa, memang itu benar kita saksikan tadi. Sebelum memulai acara kita ini, tadi ada penampilan dari Kai Api. Penampilannya luar biasa sekali, api masuk ke salawar, itu sidin wani. Kalau menurut ulun prediksi, kenapa Kai Api sampai segitu wani? Karena burungnya kada tapakai lagi. Hari ini kita bergembira, kita peringati Hari Anti Narkoba. Kita semua tahulah tentunya masalah narkoba ini berbahaya. Kita sama ini memeranginya, jangan sampai beredar di masyarakat Banjarmasin juga yang lainnya, supaya meriah tepuk tangan semua. Semua para undangan, seluruh para penonton harus baik ciri-cirinya. Kita berkumpul semua rukun, jangan makai narkoba, itu melanggar hukum. Kalau ketahuan pasti di penjara, badan pasti terkurung. Seperti Anang ini orangnya baik, inya pakai narkoba itu kada hakun. Makanya awak sehat mirip Taufik Hidayat, itu pemain badminton. Awaknya bulat, lihat seperti balon. Coba pian itihi, mirip banar Pokemon. batakun lawan aku, kanapa Anang awaknya kaya itu? Pina mambulat, halus banar pantul bakso. Bukan Anang katuju manyabu, bukan salah Anang ini manyusu, mungkin salah suntik, disuntik vaksin palsu. Para undangan yang hadir hari ini, seperti kita ketahui narkoba, narkoba berbahaya sekali. Walaupun aku sudah menyadari awakku randah kada tinggi, siapa tahu nasibku baik nanti. Bapak Haji Lias baik hati, siapa tahu di sini aku cari bini. Cariakan. Belaki Anang ini untung sekali. Dua keuntungan alias dua dimensi. Pertama, belaki Anang di rumah inya kawa maimami. Untung nang kadua kawa diulah Anang gantungan kunci. Gantungan kunci si Anang ini memang jua itu orang terkenal. Anang ini lucu, inya jua raja akal. Memakai narkoba inya kada mau karena akibatnya fatal. Tapi si Anang bujur kada manyabu, kalakuan tatap nakal. Samalam maulah urang kasal, bila tulak ka masjid buliknya mancuntan sandal. Dasar bujur Anang sandikit nakal, bawa bakalutuk samalam bakamih di kapal, bawa bakunyung samalam diikut buntal. Untung haja salawar Anang kada, jakanya tipis pasti burungnya panggal. Para penonton nang ulun hormati, sakahandak inya manyambati, di sini ulun handak mandoakan, semoga doa ulun dikabulkan Tuhan. Nang badua ini mati karukut bidawang. Bidawang pada hari ini luar biasa sekali, karena hari ini juga dihadiri Ketua BNN Banjarmasin, juga Kota Madya, dan juga perwakilan banyak kabupaten, dan juga pelajar mahasiswa mahasiswi. Bapak Wali Kota juga hadir hari ini. Juga banyak lagi yang hadir mewakili, walaupun cuacanya hujan hari ini, tetap kita semangat tentunya hari ini. Tapi ulun itu bingung sekali, Bapak John Tralala ini memang terkenal, beliau selebriti. Dilihat potongan bapak ini gagah, mirip Ahmad Dhani, ibarat pemain bola, Bapak Lionel Messi. Tapi ulun bingung minggu-minggu ini, kemarin datang dari Gunung Kawi, akhir-akhir ini sering berbicara sendiri. Bila masuk kamar kada keluar lagi. Waktu semalam pas lampu mati, bapak masuk kamar sambil membaca mantra, membaca jampi-jampi. Rasa penasaran ulun di dalam hati. Coba ulun intip dari lubang kunci. Duit kaluaran dari jubah haji. Jangan-jangan bapak ini Dimas Kanjeng Taat Pribadi. Talalu banar ini lawan anaknya. Tatawa wali kota mandangarnya. Kita Islam janganlah percaya itu yang Beli narkoba. Kalau handak sugih ada syaratnya. Apa syaratnya? Itu ada tiga. Kalau yang pertama, berbakti kepada kedua orang tua. Yang kedua, mengerjakan itu perintah Tuhan, menjauhi larangannya. Kalau yang ketiga, ikam harus menabung sehari 100 juta. 100 juta pada hari ini memang luar biasa. BNN ini punya acara yang mengundang madihin kami berdua. Ini merupakan suatu kebanggaan. Inilah tentunya turut melestarikan ini seni budaya. Dan juga dihadiri para pejabat kita. Semoga dengan acara ini itu terselenggara, menambahkan rasa kepercayaan dalam diri kita, membangun generasi untuk yang muda-muda supaya meriah. Tepuk tangan semua. Kita madihin nang jangan terlalu lama, kasihan urang sai sudah mengatur alatnya. Lalu kita nasihati pula, kai sudah bulik pina basapida. Sudahkah kai pian dibayar honornya? Kali ini, ini wahai anakda, kisah narkoba kam tapuk tangan semua. Semua memang itu benar, ini sering terjadi. Sekarang merajalela sekali. Juga narkoba, obat-obatan, dan juga ekstasi banyak digunakan pemuda dan pemudi. Ini kisah yang betul terjadi. Ada orang pemuda itu pengguna ekstasi. Waktu itu pas lampu mati, rupanya inya kada kawa manahani. Hahar-mahar inya asik mencari, tadapat obat langsung dikonsumsi. Niat handak mabuk tapi tidak ada reaksi. Ternyata salah untal, tauntal ubat sangkadi. Narkoba sudah sampai ke pelosok. Banyak orang sekarang ini yang mabuk. Banyak nang kaya itu menjadi bangkrut. Di peta sampai ke pelosok, abahnya menjinit, anaknya malimpuk. Ini ngaran abahnya bungul, itu anaknya tambuk. Tidak panjang kita pamadihinan, karena habis kami tarus ke bandara menuju Balikpapan. Semoga acara ini sukses berjalan sesuai harapan yang kita inginkan. Kepada Bu Helda, terima kasih hari ini menampilkan kami madihin. Ayo bertepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.